Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн тӗсӗпе ӑсталӑхне туптакансем ҫулталӑка пӗтӗмлетсе тупӑшу йӗркелерӗҫ. Уҫӑ турнирта вӗсене малтанах Хӗл Мучипе Юрпике саламларӗҫ. Пӗтӗмлетӳ пирки Леонид Петров каласа кӑтартать. Тӑватӑ пилӗк ҫулти каратистсем тайкиоку шатан хӑнӑхтарусене пурнӑҫларӗҫ. Ҫак ӳсӗмри спортсменсен йышӗнче Ҫӗмӗрле хӗрачи Анна Леонтьева палӑрчӗ. Пиллӗкри хӗрача ӑнӑҫлӑ экзамен тытса сарӑ пиҫиххи ҫыхса ҫӳреме тивӗҫ пулчӗ. Турнира хаклӑ хӑнасем те килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ летчикӗ Рашид Гильманов. Вӑл 73 ҫулта пулнине пӑхмасӑр паян кун та каратэпе туслӑ. Республикӑра та ҫак спорт тӗсӗ вӑй илсе пырать. Ачасем сентябрьте каратэ секцисене нумайӑн килчӗҫ, йышлӑн килчӗҫ, савӑнса вӗренеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем ачасене вӗрентесшӗн, вӑйлӑ тӑвасшӑн, сывлӑхлӑ тӑвасшӑн. Ман хамӑн та ӗлӗк врач пулнӑ майӑн ман тӗллев ачасене спорт ҫитӗнӗвӗ кӑна мар, чи малтан ман вӗсене сывлӑхлӑ тӑвас килет, вӑйлӑ тӑвас килет. Но, паллах, вӗсем хӑйсене хӳтӗлеме пултарччӑр тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи турнирта пурӗ тӑхӑр ушкӑнра наградӑсен 120 комплектне выляттарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе, ыттисене вара пурне те сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫулталӑкри пӗтӗмлетӳ малашне тата пысӑкрах тӗллевсем лартма хистет. Ҫывӑх вӑхӑтра эрнерен Казахстанра Тарас хулинче уҫӑ чемпионат Азии пулать. Унта Россия командинче чӑваш ачисем те пулаҫҫӗ. Но чи пысӑк тӗллев килес ҫул пирӗн тӗнче шайӗнчи каратэ конфедерацийӗ тӗнче чемпионачӗ ирттерет, вӑл Индире пулать. Ҫавна хатӗрленетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вячеслав Ильин.